Олох ыйы-ыйалар эн киинэ режиссер буолбаккын эн курдук иһин. Хапсыһыынан уже бэйэм бэйэбэр экзамен турурдум. Аа, муну хайдах оҥоробун уже ынырык улахан үлэ эн санаабытым. Тас көрүҥ мощь надо ведь. Ата уон иккилээх эрэ чэпчэки. Бастаан онтон олох бэйэм оонньуун диэн оннук былаан хуоҕа. Почти олох тастаары дьоммун бойуокка эрийдим. Ой, өссө уйда баран көрүөххэ да Чэ, бастааҥыттан кэпсиэм, хап. Тара, внимание, приготовились. Молодец, чокой кадр баша. Исторический момент. Мотор! Идет! Тишина на площадке! Камера! Есть камера? 37, 1, 2. И начали! Үтүөкэн буолуохтун доҕоттор, бүгүн биһиги биэрэбит ыалдьыта, хапсыһыы киинэ режиссера, продюсера уонна сүрүн оруолун толорооччута Никандр Федоров. Здорово, Никандр! Здорово. Эҕэрдэ, киинэни то көрдүбүт, тестовай покаһын, уонна то олох үрдээх өбүлээтим. Бэйэм то спортка чугас киһи буоларым быһыытынан, оннуттан дьэ бастатан туран саха киһитин сиэринэн хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний көрөөччүлэргэ баһаалыстаардадыхха. Мин Уус Алдан бэлигэнтэн сылдьабын. Онно оскуолаҕа үөрэммитим, оҕо хаһан барытын ааспыта. Уонна этэҥҥэ онно барыта буолбута диэххэ Үөрэхпин бүтэрэн бараммын колледж культуры киирбитим. Режиссер массовых представлений. Онно онно үөрэнэммин 4 сыл үөрэммитим. Иккис курска сылдьаммын киинэ эйгэтигэр барар диэн барабын диэммин уже хайаабытын диэххэ. Быһаарыммытын да. Но Дэ, онтон оннук быһаарыннын. Киинэ эйгэтигэр хайдах угуйуллубуккунуй уонна то хайдах кэлбиккиний киинэ эйгэтигэр? Барыта оҕо ааспыттан хаалламмыта. Аҕону сыллар, тоҕону сыллар наар киинэлэрин көрөр этим. Именно Рэмбо, Чужой, анимелар, Наруто энде курдук диэн. Онон олору көрөммүн хайдара хайдара бэйэм тугура айыахпын баҕарар этим. Оннук кырдьан бастаан музыкант буолуохпун баҕарбытым. Гитараҕа үөрэммитим, хайаабытым. Онтон хайда эрэ музыка эйгэтэ кыараҕас паабылаабыта. Онтон, конечно, наһаа профессионал буолбатах этим. Онтон кыараҕас буолаабыт, онтон ол ол колледж культуры киирбитим. Ол эмиэ кыараҕас буолаабыта. Оннуттан буллаҕына ол иккис курска сылдьаммын киинэ режиссер буолар эбиппин диэн бэйэбэр быһаарыммытым. Онно сылдьан киинэ режиссер буолан хоҕайын диэн маннык тыллар баар этилэр. Конечно, маннык олох ыйы-ыйалар эн киинэ режиссер буолбаккын эн дии курдук иһин. Хантан киинэ стуохпуну диэбит курдук этиилэр иһин курдук этиилэр бааллар этэ. Ону иһин биир баҕам күүстээх буолан иккис курстан ол короткометражка буолан хаалаабыппыт. Бүтэһигэр төрдүс курска ылла сэттэ короткометражка буолбута. Онну курдук дебют курдук баран испитэ еще баатык. Онто дьэ киинэ устаргар холобура ол короткометражка буоллун, билигин тобу улахан проекттарга таххаргар киинэ устаргар эн хантан күүс ылаҕыный, хантан иэйии киирэрий ол туһунан Онтон киинэ устарбар буллаҕына бастаан холобура бу хапсыһыы туһунан кэпсиэххэ сөп. Хапсыһыы идеята буллаҕына тоҕо билбэппин сөп, тоҕо эрэгин бүдүрүйүү туһунан устуоппун испэр ынырык баар этэ. Хантан кэлбитин билбэппин сөп. Ону үөрэнэ сыттахпына Бойот Дьяконов диэн табаарыстаахпын. Билигин эмчит, Ойуун. Ону кини хапсыһыы диэн кинигэни хайыыр этэ. Никандр бу кинини аах дии оннук остуолга уурар, хоспор аҕалан биэрэр. Ну, ааҕыам аха. Ну, башыны крутой история, олох хайаан да аах диэччи. Ону аа сөп ааҕыам. Онно баша атын кининэн дьарыктана сылдьабын. Атын кинини баша устабын булаайа. Аны улаана онтон үөрэхпин бүтэрдим, армияттан кэллим, онтон бэйэм дойдубар үлэлии дьон. Оннук үлэлии дьоммун Бичик компания баабыт, онно кыракый остуолга кинигэлэр атыылыыллар этэ. Ону көрдөхпүнэ, очурга оҕустарыы кыайыы кынаттыныы диэн Вячеслав Карпов кинигэтэ сытар. Аны улаана булан аахтым. Көрдүм. Үчүгэй баайы маннык эдэр уол маннык бэйэтин хараҥатын кытта маннык хара баттаан үчүгэй баай буоласкалаа этэ. Ону көрдүм, ону харазы хайаан булмай, маны тулаһабын диэм дьиэбэр дьэ бардым. Дьиэбэр дьэ бардым. Ону аахтым. Башы ынырык сөбүлээтим. Испэр жестко киирдэ. Ким туһунан устарбын билбэт буолуохпуна бу харазы олох көрдөбүтүнэн герой кэлин кэллэ. Онтон буллаҕына эһээм дьиэтигэр киирдим. Эһээм дьиэтэ барыта кинигэ. Онно булан аахтым, бары быыл баҕата, туох баҕатын ула хапсыһы ровно ол бойот киниэтин булан ыллым. А, ладно, бэйэҥ бэйэҥ киҥин ылын диэмэм угуннум, онно дьиэбэр тиийэн аахтым эмиэ. Аахтым, аахтым. Аны арай сыспах буолпун Доҕоров диэн персонаж бу Егор Наймохов персонаһа бу очурга оҕустарыы киэнин кытта башы оннук тэбистең тэбистең хайам көрдүм токуйдаатым хаттах маннык жестко тэбэриин диэн хайатым аны аҕабыттан ыйыттым аҕа бу Доҕоров диэн персонаж Вячеслав Карповта диэтим аха диэтэ эй ёлка ону ровно ол маннык ол башы маннык буолбутун кэнниттэн хараазы бу персонаж бу киһи туһунан уставым диэммин хараазы хайаабытым талбытым бэбэр инник идея кэлбитэ шыбаатык Эмискэтчи. но эмискэтчи хаддара Ото дьиҥинэн искэ диитэ хартаан дьонубут ол бойуот дьаакана бэйиэхэ кэпсээн манна ким биир табаҕар киллэрэ А, китэбэр маннык мен уя хайы таайчык. Аргыйа маннык уу таммалаан түһэрин курдук аргыйа киирэн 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 онтон ол биир кэмэ тиийэн кэлбитигэр эмискэ иитиллэн таҕыстаа дии. Бойокка Бойокка аҕырда тоби бойото бэйэм билэбин бэккэ диэн оҕо дьон бииргэ үөрэммиппит биир оскуолаҕа тустан улаатан ол иһинтон туох көбүөр бэлэхтээбит доҕотторо буллаа дии. Дьэ халкыы барыахха онтон Ону ол хайатаам дии. Да хапсыгыны хуолар буоллум мин диэтем. Эй эппитим уттум мин диэн. Онтон дэ туохха киириэххэ дии. Не халкыы киинэ баран иһиэххэ. Киинэҕэ режиссерскай үлэни оттон ханнык проекттан саҕалаабыккын ол короткометражкалар буолбакка эрэ маннык улахан. Бастакы дебютум миигиттэн күлээн этэ. Нууччалыы потанцуй со мной диэн. Итини 2019 сайынтан хаалаабыппыт. Бу үөрэн хаалаабыт уолтамын кытта. Уонна 2020-ҕэ премьералаабыппыт. Ээ, хүбэ бииргэ эбит. Хүбэ бииргэ. Ол параллельно оҕо саас уһуллубута. Ону кытта мин кыттан күлээни икки сыл устубуппут. Онтон ол перерывыгар пандемия буолаабыта. Ол перерывыгар именно оҕо саас диэн киинэбитин устаа сүппүт. Онтон иккитинчи хүбүбүгэ мин күлэ дебют, иккис киинэбит былырыын Басчаларга таҕыспыта. Ровно биир сыл буолбут эбит. Онно ол мин кыттан күлэ диэн сыспат буоллахпына мюзикл дии. Хоох мелодрама. А мелодрама. Ну, Онто хин манна ыллыыллар имматта дии. Ыллыыллар. Онтон ырыа бар, туох бар. Да, ну курдук. Туох курдук. Молодежный таптал историята. Аха, ата эмиэ бэрт үчүгэй киинэтэ, мин сөбүлээбитим бэйэм. То маннык киинэ эйгэтэ сүрдээх киэҥ булаа диэбит да. Аан дойдунаан билин киинэ бөҕө таххар, киинэ бөҕө диэбит курдук. Онно буллаҕына аан дойдуга хаамай мин биир киһи маннык холобур оҥостор киһилээх буолар бу дии. Онно режиссер өттүттэн кими эн ким үлэтин сөбүлээн көрөҕүнүй ордук чорботон этиэх этэй. Пол Томас Андерсон диэн режиссер бар, американскай. Кини киинэлэрин, кини манератын, именно кини режиссуратын онно тугун сөбүлүүбүн. Баша маннык киинини хайдах көрдөрөрүн, олоххо тугун диэх хаһап. Уонна Квентин Тарантино, уонна атын эйгэттэн туох комикс эйгэтиттэн Джордж Миллер диэн киһи бар. Итилэр курдук илэртэн вдохновение ылабын диэн хаһап. Аны буллаҕына актерскай өттүгэр актерскай мастерствотунан, актерскай харизматынан ким ордук чорботулларый эйиэхэ, бэйэҕэр? Самый крутой актер миэхэ Дэнни Дэй Льюис диэн актер бар. Аҕыйах киинэлээх. Ол Испоппун алта ду, хетте ду. Кини актерская хаамы күүстээх диэн Но оннааттан хаамай Оскарынан даҕаны барылартан хаамай элбэх буһаата. Ээ, сөп. Аха. Дьэ, онно буллаҕына дьэ хаамай бүгүн бүгүҥҥү биэриибит сүрүн тематыгар хапсыһыы киинэҕэ киириэххэ. Хапсыһыы киинэ жанрын туһунан көрөөччүлэргэ этиэххэ. Хапсыһыы киинэ жанра драма. Бу именно байопик диэн биографическая история Вячеслав Карпов туһунан Союз бастакы чемпиона. Кини бэйэтин кэмигэр бүдүрүйэн баран төннүбүттээх ол историята, ол историятын уһуллубут. Оннук, оннуттан бу киинэ эн этэрин курдук тон ол доҕорун бойуот этиитинэн этэ сылдьыбыт санаатынан иитиллэн таххыбыт буолан анта бэйэҕэр ол. кинигэни булан ылан бараҥҥын тутатына киирбитэ диэтин дии. Иии. Да. Олох бустабын диэҥҥин быһаарыммытын. Онно дьэ, иннин диэки туохтаҕына мэһэйдэри көрбөккө олох инни хоту бара турдум. А, тэн мэһэйдэр хин биир бааллар. Хас биирдии проекка бэйэтэ мэһэйдээ, бэйэтэ ыарахаттардаах. Аны бастаан Сенет Сахабыт диэн Арсен Томскай туга бар, фонда. Кини эмиэ хас сыл аайы эмиэ бу Саха сирин киинилэрин хайыыр, поддержкалыыр. Ону буоллаҕына, ровно ол сценарийбын почти бүтэрдим, бастакы драфтын. Уонна проект оҥордум именно туох слайд шоулаан, туохтаан бу кинигэ маннык баар туох диэн онно оҥордум уонна ыыттым. Уонна ол ыытан бараммын кыайабын диэммин уже маннык бэйэбэр эрэллээтим. Уонна биир ыйынан уже эһи кыйдыыт икки аҥаар мөлүйүөнү ылаҕыт диэн айаабыттара. Бастаан буллаҕына именно лимита туох диэн этэ, балтараа диэн этэ. Ону буоллаҕына маннык биографическая история буолан, драма буолан, арыйдаҕына балтараанан арыйда кыра буолу дальше маннык биэрэбит диэн хайаабыттара. Онтон подготовительный период бол хааланна. Бу иккилэрдээхпин дьэ. Миигиттэн күлэ онно оҕо саас дьэ. Бу кино миигиттэн күлэ онно оҕо саас хапсыһын кытта хайдах даҕаны хайаммаппыта. Нестыковка буолаабыт дьэ. Аны оллаана со сценарийынан уу сахан диэн уолу ыҥырдым. Кини бэйэтэ билигин эмиэ улахан режиссер буолаар сылдьар онно бэйэтэ инник олох ааспыт буолан ыҥырдым. Со сценарийынан Саҥа дьыл инниттэн саҕалаан кыһыны быһа сценарий суруйдубут. Уонна иккитин сүүрбэккэ былырыын майга хаалааппытын май сүүрбэ төрдүгэр бэс ыйа бүтүө дылы устубуппут. Ээ, август ортотуттан хаалааппытына сентябрь бүтүө дылы. Старт этэрдааны дьара! Индияны оһох. Инник инник гыммакка. Инник гынна хана хаддара туора. Эн түһэрмэ. Диэн тыынын итиннэ коргун барын таһаарастын. Уоккор энергияҕа. Граммаһан. Хаданы ганы билер дәсин. Темен диэси. Граммаһан растаах диэн. Да. Дьэ доҕоттор. Энергия киллэрдиҥ. Онна Дьэ. Эн киһиэхэ эрдэ баҕайы улахан баҕайы эппиэтинэһи үктэрэн бараҥҥын улаатымсыйа тураҕын манна Улуу Коркин Онно дьэ прокатка хаһан тахсарын эмиэ көрөөччүлэргэ этэн кэбиһиэххэ. Бу киинэ 28 сентября таххар. Бу киинэ буллаҕына хас биирдии киһи наада дии саныыбын. Тоҕо дэгин бары ыарахаттары көрсөбүт, иһин биир хас биирдии олохпут идеальный буотах. Ол иһин хас биирдии оҕоттон хаҕалаан даҕаны, оҕоҕо даҕаны маннык нырык туох буолуо этэ, үөрэх буолуо этэ. Улахан да киһиэхэ маннык тугу ааспытын билэн, оттон именно наһаа поучительный туох диэххэ олоһун дьик-дьик буолбакка маннык киһилии диэххэ хат. Онно кытта мин бэйэм эмиэ бүгүн көрөн бараммын дьиҥ олоххо баары көрдөрбүттэр уонна то көрөөччүлэр маннык дии киһиэхэ буллаҕына спортсмен эрэ олоҕо индиһаныыллара буолуо дии холобура тирииллэрин көрөн баран да оннук санаа биир кимиэхэ эрэ киирдэҕэ дьэ дьэ бу Вячеслав Карпов кыайыыларын туһунан устубуттар оннук гыммыттар маннык гыммыттар диэн дьэ оннук буолбатах олоххо баары көрдөрүллүбүт итини оттон кырдьык кыра оҕотуттан хаҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ бары көрөннөр таһынааларын үллэстиэхтэрэ онно эрэнэбит биһи онтон буллаҕына дьэ киинэ устарга үп-харчы өттүгэр Эмиэ оттон улахан вопростар үөскүүллэр буллаадьа. Ол үп-харчы өттүтэ хантан ылыллыбыта, кимнээх күүс-көмө буоланнар, то маннык бырайыак оҥоһулунна диэххэ. Онтон бу бу Арсен Томскай уонна Айрон компания эмиэ хайаабыта көмөлөспүтэ түө сүөһү именно бу туохтарга иккис блокка барааһыҥҥа улахан күүс буолбута. Ити икки компания көмөлөстө хаһап уонна улахан хоох. Оччоҕуна холобура киинэ устар мен холобура киинэ устабын диэн ылына олох турунан тураммын бардахпына ола инньэн хоту тугу да көрбөккөбүн бара туруохпун наада эбит батта дии. Оннук бара туруохпун наада. Сыал туруордум онно олох. бүтэһигэр дылы тиһэҕэр дылы тириэрдиэхтээхпин диэн. Оннук эрэ санаалаах киһи устабыт. Иһин биир элбэх киһи холобура иһин биир уста сылдьаннар ким эрэ баҕар ол баҕа санаатын иһигэр тута сылдьан хаалан хаалбыт проектар им болнайдар буллаа. Болнай, болнайдар. Башы сүүнэн башы миллиард инник историялар баалар. Башы төһөт тиһэҕэр дэбэт или башы оннук хаалан иһэн хааламматах. Оннук Аны элбэх история бар. Ото бу киинэбит, хапсыһыы киинэбит сүрүн этиитэ даҕаны этэр буллаадьыбыт да бүдүрүйбүт да көнөр. Ол аата буллаҕына киһи ыарахаттары көрсөн баран тохтоон хаалбакка өссө баран наада диэн буллаҕа. Өссө баран наада. Инньэ хоту баран иһэн наада. Киинэҕэ актердары булуу, актердары кытта кэпсэтиһии, актердары талан ылыы, ол эмиэ биир бэйэтэ туспа эйгэ буллаа дии. Туспа. Ол онно эмиэ ким эрэ көрүүтэ наада, бэйэҥ көрүүн наада, бу кии сөп түбэһэр, бу кии сөп түбэспэт диэн. Онуттан ити киинэни устабын диэн былааннаннын уонна тутатына өйгөр баар буллаа дии. бу киһини бу оруолга туруорабын диэн. Ол туһунан кэпсиэх. Бастаан онтон олох бэйэм оонньуун диэн оннук былаан хуоҕа. Башта оннук былаан хуоҕа. Тэбэр да хуоҕа. Бастаан буллаана сценарий хуруйдубут. Башы конкретно основной уже костяк бар. Именно маннык бу улахан сценаны ньуохтаахтар диэн. Кастинг ондубут былырыын кыһын башы барыларыттан тарҕаммыта. Онна Бастаан спортсменон ньотобун диэн сразу оннук хайаабыта. Именно олох тустуук, үчүгэй көрүҥнээх, үчүйдүк хаҥарар, олох конкретно олох үчүгэй уолустабын диэммин былааннаммытым. Оннук кэлэн кастингнаабыттара, иһин барсыахча курдук тэриллэр. Онтон буллаҕына актердара хайаабыппыт, актердар эмиэ отпадайдаабыттара. Онтон боростуой дьоннору көрдөөбүппүт, именно барсы туох даҕаны опыта суох дьоннору эмиэ отпадайдаабыта. Онтон биир спортсмен кэлбитэ, тустуук Дима Павлов диэн. Кинини оонньотобун диэн буолбута. Бэйэтэ эмиэ улахан баҕалаах. Кинини бэлэмнии сырыттым. Эп онтон буллаҕына аггардык ол кэнҥэ ол кэнниттэн сценарий өссө үрдүк уровеҥҥа таҕыспыта. Именно ол основное бар өссө чочуллан биэрэн өссө ыарахан буолбута эһэп. Онно дьэ по-актерски именно кайбатаҕа. Мастерствота суох Мастерствота да. Онтон буллаҕына кини кини туга уже отпадайда албыта. Онна биир актерга буллаҕына туох наада этэ. Партнер баарда именно ол онно ол күҥҥэ ыҥырбатаҕым Диманы. Это бэйэн онньоон көр диэтилэр. Ону бэйэм оонньоотум. Ону улаана онно командовар второй режиссер, сценарист, операторы. Ону боёт паа буолааты. Ну буолааты да. Ону онньоон көрдүм, онно ол сразу да эн бытта уже Карпов оролугар уже кастинг уже хаптыбыт атын оролуга көрдүбүт беременна бараабаппыт ин диэтилэр. Эш хайа мин буолуохпун диэн олох башы олох мин буотах мин буотах диэн олох жестко Отказтаабытым онтон ити момеҥҥа ити ролу кыайбыппын ырыа чувствуйдаабытым хап. Уонна интэн хаалаан агайдык онтон иһин биир хас күн аайы кэллэхпинэ ээн ээн уже бүттүбүт диэн хайнаар убеждайдаан да кыларынан уонна аҕыйах күнүнэн ити ролу кыайар эбиппин диэн маннык уверенность кэлбитэ. Санаа кэллэ. Да. Уонна так испинэн психологически кыайар булаппын уже тас көрүҥ мощь надо ведь санаабытым. Уонна бэйэбэр утверждайдаабытым уонна сразу залга дьарыктана ылбытым диэххэ. Во, не. Во, во. Очона вон предплечение ме хайда. Ата уон иккилээх ара чэпчэки. Да, Антон атын артыыстары холобура те то сүрүн тренер оруолун биһиги Сахабыт сирин биллэр бөҕөһө аны туран бэйэтэ эмиэ тренер биллэр аны туран ылбаҕай ырыалаах эргиччи талааннаах буллаа дьэ хаҥалаах иҥэлээх кэпсээннээх сээннээх убайбыт Баһылай Егорович Стручков Абый Бааска аҕарда убайга Абый Баасканы дьэ хайдах булан ыллын оннотон Хүдээн майгынныыр дии. Жестко майгынныыр, жестко майгынныыр. Уонна олох именно бу ролга бу киинэҕэ оонньоору кэлбит курдук этэ хайда эрэ олох. Бу Дима именно бастааҥҥыттан уже маннык туох курдук буолбута. Миэхэ консультант, миэхэ тренер, именно туохха барытыгар от начала до конца барытыгар инник консультант буолбута. Ол иһин ыйытабым ким анньан хэби маннык дьоннор наадалар диэн ыйытар булаам дьэ. Ону Э, тренер бар диэтэ. Мин киини билэбин, мин киини кэпсэтэн мин хайыаҕым, аҕалыаҕым иин диэтэ. А, давай, хорошо иин диэтим. Хасын кини да өйүҥҥүтүгэр да кэллэр көрө. Залга баран кэпсэппит этэ. Кэллэр. Киирбитин кэнниттэн сразу испэр, а, бу киинэ эбит диэн сразу өйдөөбүтүм. Маннык текст ааҕан көрдө, конечно, ону опыт оһох, конечно, ону сразу маннык хайаабытым. Бэйэтэ да билбэт мин харахпынан сразу, ээ, эн эбит диэн мин онно киинэ сразу утверждайдаашпыт. Оннук, оннуттан дьэ атын артыыстар эмиэ хайдах буллугутай кастинг нөҥүө да эбэтэр эмиэ инник түгэннэр көстөннөр тиийэн кэлбиттэрэ да. Эмиэ кастинг нөҥүө уонна түгэннэр диэх хаһабынна. Уже бу киһи хайдаҕым уже мин уонна Коркин уже турбутун кэнниттэн уже ким буоларын билбитин кэнниттэн уже кастинг уже конкретно хабааш. Уонна уже ким маннык ким анньан хаби диэн маннык уже төбөр баара. Сөп, оннуттан дьэ режиссердуугун, продюсердыгын, аны бэйэм сүрүн оруол толороҕун. Дьэ ити үс хайысханы хайдах холбоон дьүөрэлээн сырыттыгыный? Дьэ бастааҥҥыттан кэпсиэм, хап. Хапсыһыыны хайаабыппын кэнниттэн киинэ эйгэтигэр үлэлиир дьоннор арыйдаҕына иһин биир туохтан бааллар. Онтон хас биирдии эйгэҕэ маннык тормозтатар или айдарстандар ин дьоннор бааллар дьэ. Эн кыайан хоҕон итилини. Эн хачыгын төннөр ине курдук дьоннор бааллар дьэ. Аны меха вызов ити. Туох диэххэ Төттөрүтүн күүс күүс эбэр курдук. Инник тип болоттарына улаата табыллар диэн меха туох курдук бар. Именно это все нормально уже, эти меха. Все к лучшему диэбит. Да, да. Если все против, это меха үчүгэй. Бу ролу бэйэм оонньуубун диэбиппэр эмиэ оннук диэбиттэрэ. Ол иһин а киэхэ инник хоруйан маннык бары утары барбыттарыгар вообще олох а киини табыллар эбит Онон вообще түһүнэ эспитим барса. Уонна ити ити продюсердыырым, ити актерум, ити режиссердуурум барыта туох бар туох даҕаны на пролом буолаабыта вообще. Блин кэнник ол съемкалаһы дьаммын кыратык перерывтаабыппыт, ол онно хайда эрэ маннык диэн мин массыына кэннити олорбутум, хайда эрэ утуктаабытым ахай оннум Баран мин ол кэстэллэр бу. О, олох наһаа улахан олох үлэни үлэни үлэлииһидэр. О, дьэ молодец кини. Молодец диэн тыл баша баха көрөбүн. Баша иник диэн ону мон хатаммын хайыбын. О, дьэ хаттан кыдьыктаҕын диэн манны ханаала киирдилэр. Ону хараазы төбөбүттэн хараазы фу лайф. Но Айдар оннук молодец диэн хайҕабылы ылан мистаха киһи кадар Башы эти тылы башы олох хаһан да этимен Миэхэ вообще ити тылаабааһы көрөбүн диэбит хаһа. Очоҕуна холобура мин премьераны көрөн да Никандр молодец, үчүгэй киинэ устубуккун диэтэхпинэ ылымма фуллаан диэбит да. Антон аха, уже уже маннык туох техаби. Аны, конечно, бу махтанабын бу кэмҥэ, онтон уже өр дьаһа дьабаппын. Именно бу премьера буолла, үчүгэй киинэ уже бэйэм үлэбин кыайдым, хайаатым уже именно бу күҥҥэ биэриэмин, уонна аныскай уже атын дьыалабар барабын диэх хаһап. Дьэ, онтон кырдьык бу маннык киһи олоҕор олоҕуран уһуллубут киинэ оннук үлүгэр элбэх буолбатах Влади барыта иһин художественнай киинэлэр, комедиялар игин дии. Холобура бу Вячеслав Павлович Карповы устаргар дьиэ кэргэниттэн эбэтэр бэйэтиттэн көҥүл ылбытын да. Аха, онтон бастаан ол утверждайдаатым уонна буоллаҕына ровно бу уставын диэбит сылбар хомуйуох иһин бэйэтэ өлөн хаалбыта. Ити сайын август ики. Ону хайда эрэ испэр жестко хомойбутум хайда эрэ көрсүбэккэ хааллым, кэпсэппэккэ хааллым. Даже материал даҕаны хомуйарбар бэйэтиттэн маннык истэрбэр быдан үчүгэй буолуо этэ Онтон буоллаҕына күһүн кэргэнин кытта билсибитим, оҕотун кытта, уолун кытта, уонна иһиэннэрин кытта уонна бары үчүгэй баатык сөбүлэспиттэрэ. Уонна үөрбүттэрэ диэххэ хаһабыттан. Утары оннук үчүгэй баатык хайаабыттара, барбыттара диэххэ хаһап. Уонна испэр бэйэтиттэн даҕаны маннык эн тускун оҥостобун диэн иһин биир маннык хаҥара көрдьөһө сылдьыбытым. Уонна проект бэйэтэ даҕаны маннык улаханнык туох препятствие суоҕа. Именно кини одобряйдаабыт буолан проект табыллан оҥоһуллун аайы. Оннук Влади, төһөтүн да иһин биир улуу киһи Влади Вячеслав Павлович Карпов диэн. Хахалартан аан манныгынан СССР-га оҕолорго кыайыылааҕынан таххыбытыттан улахан ситиһии оннуттан халхыытын киинэҕэ көрөөрүн барыта онно баар Вячеслав Павлович олоҕун туһунан Ону бэйэтэ кинигэтэ арый даҕаны баша кыдьыгынан бэйэтэ хурбит этэ оттайы. Ону ол уолуттан хайдара бастаан уолун көрсүбүтэ уонна кэститэ дьон хайдара наһаа маннык жесткайдык көрдөрүөм хоҕойон диэн маннык хайаабытым хайаабыт кэпсээбитим ону улаана хоох көрүстүү да олорутумар кинигэ кинигэ хайдах баарын көрдөрөр диэн бэйэтэ эппитигэр хайдара большой олох туох дии санаабытым Отон воодушевление курдук буолбута. Именно инник диэбиттэн добро улахан доброну хайдылыммытым. Туох да кэтэх ханаата хоох кинигэттэн баары баарынан көрдөрдөҕүн дэ. Оннук курдук. Онто холобура онно ханнык эрэ түгэннэрин, ханнык эрэ момены быһан кэбиспитин эбитэ буоллар, бээҕэр даҕаны, кинилэргэ даҕаны эмиэ Отон хитэри тиэрдибэтэ диэн курдук буолан эбитэ буолла дии. И снято! Да, молодец, вообще чокой было. Перестановка на следующий кадр. Оннуттан итинэтэн туран киинэҕэ Халкы төһө проект өссө былааннана сылдьар. Төбөн иһигэр элбэх проект иитиллэ сылдьар буола бу кэһэрийдэх. Примерно уончака проект бар. Именно даже ФФМ даҕаны хаамай маннык бар диэххэ хап. Инники илем бу кэнниттэн в черновой аата «Я возмездие» диэн жанра улаана триллер, ужас и детектив курдук буолара буолуо. Темата улаана айылҕа иэстээһинэ буолар. Дьоннорго именно туох баар куһаҕан барыта маннык айылҕа туох сөбүлээбэт, туохтуур ону улаана ол эппиэтин дьоннор ылаллар диэххэ. Ол туһунан история буолар. Олох да үчүгэй хайдах эрэ манна харахпар ойуулаан көрдүм мин. Онно олох уже киинэни көрүөхпүн баҕардым диэбит курдук. Дьэ үчүгэй проект кэтэһэн турар эбит. Онно эмиэттэн олох улахан үлэ күүтэр. Онно командаҕын бу хапсыһын устубу командаҕынан бараҕын дуу эбэтэр кыра уларыйыылар киирэн биэрэллэр. Кыра уларыйыылар киирэн биэрэллэр иһин биир хас биирдии проект аайы иһин биир туох бэт туох курдук айылҕа бээтин тугун курдук иһин биир маннык обновление бааллар, туохтар бааллар үлэһин. Ол же урукку командабын үлэлиэхпин хөп или олох хаҥанан үлэлиэхпин хөп. Онна ити эмиэ хаччыттан наһаан тутулуктаах. Если ваше олох миллион долларов плана ваше Голливудтан аҕаламмын художник, постановщик үлэтиэппин гример, онно улаана туох курдук. Онтон спецификата диэн барыта это же кино же. Мы рассказываем историю, да? Это не реальная история улая. Улиһин буллаана антах спецификата диэн илии оннук көтөрө именно хаан туга ини ол ону Голливудтан аҕалбытым ордуктуу манна Бэйэм хайдах эрэ бэйэм хайдах эрэ оннук испалки оҥорорум ордуктуу ийэ курдук үлэһинтэн эмиэ наһаа тулуктаах хайдах качестволаах уһуллара онна онтон конкретно онтон хаамай киинэҕэ сценарий сценарий үчүгэй булаан киинэ үчүгэй буолар диэххэ хаһап Оттон продюсер, режиссер, актер диэтибит. Сценарий эмиэ бэйэм хоруйбун. Сценарист эмиэ буолар буллаан. Аха. Онто чооло бырайыакка бэйэн олох туох бааргын, талааҥҥын барыта арыйбыккын дии. Аха, оннук диэххэ хаһап. Интэриэһинэй диэххэ хаһап уонна бэйэм талбыт эйгэм, ол иһин ытыы хоҥуу сылдьыбаппын диэххэ хаһап. Россия таһымыгар киинэ, саха киинэтинэн таххабыт да. Именно большой туох диэххэ бу хапсыһынан диэн даҕан? Ох, в общем таххабыт. Оннуттан бу ити кырдьык хапсыһыыны российскай маннык кинотеатрдарынан бүтүн Россия үрдүнэн көрдөрөҕүн. Россия малый прокат буолара буолуо. То это биографический кино, онно именно бэйэбит хахабыт киһи. Киһи киһибит. Ол малый прокат буолара буолуо. Москва, Санкт-Петербург, Владивосток, Индия курдук биирдии иккилии буолара буолуо. Именно хахаларга иэн. Ону курдук оҥорор сылдьабын. Онтон атын бырайыактарынан? Атын бырайыактарынан бу төрдүс киинэбинэн именно этэҥҥэ буоллаҕына по всему миру ыытыахпын баҕарабын. Онтон олох оннук былааннаахпын. Amazon платформаларынан именно вообще конкретно бу уһулабын. Онно сразу английскай озвучканан ыытааһын. Ото кыдьы билин үйэ хайдан турдаҕа таханнар онно баран гынан ол киинэн тугун оригиналын биэрэн дуу хайаан дуу кэпсэтэн үпсэтэн бодах бadi. Анал маннык требованиялары толордум. Оннута сайтарга угаталаасыннаҕына киинэн прокакка барар бу дьэ дойдурдуна. Саха сиригэр хас биирдии улуустарынан тарханан көрдөрө оппобут да. Аха, барытыгар туох баар улууска барытыгар таххар. Манна эмиэ куоракка көстөр, бары кинотеатрдарга ыйыбыга этэҥҥэ буолла туруоҕа. Оннук барытыгар көстөр по всему республике. Аны онто күндү көрөөччүлэр кэлэн көрүҥ. Киинэ балаҕан ыйын 9 күнүгэр диэтибит. Сүрбэҕис. Э, сүрбэҕис балаҕан ыйын сүрбэҕис күнүгэр хапсыһыы киинэни кэлэн хайаан да көрүҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттаан диэн биһи ыҥырдахпыт буолуохтун уонна буллаҕына дьэ бу бачча улахан хапсыһыы киинэни бырайыагы оҥорон олороҥҥун дьэ кэннигэр элбэх кэм хааллаҕа дьыбыт да элбэх санаа онно дьэттэн көрүдьүөс түгэннэри иин ахтан ылыахха наа маннык киинэ эрэ туһунан буолбаккаттан олоххо араас буолар онньуу дьэҥҥин холобура ити киинэ бүтэһигэр көрдөрөллөр бытта күлүүлээх түгэннэри дьэ ол тустарынан кылгастык ырдатыахха оннук Күлэр түгэн буолна диэххэ хап. Кырдык толкуйдуом хап. Буолна диэн барар. Да, толкуйда. А, биир түгэн түгэн бар хап. Ол хамай хайдар баабар наһаа күлүүлээх. Да бар күлүүтэ хоолла хап. Хамай маннык жестко мрачный моменттары олох ардахтаахха стоппутун диэн кутов баара. Баҕа Да, баҕа баара. Онтон туох оҥордук иһин короче оннук ардах тугун оҥордубут, хайаатыбыт, баран кыракый помпа таластыбыт иһин хат. Онтон булаана оҥордубут короче уоттары туруордубут хайаатыбыт. Онон бастаан ол тофутун хайаатыбыт. Дождь машинабытын туруордубут. Аны булаана Аны уоппутун хайатыбытын «Эй, шей, чокка не буолла». Онтон тиин туродуу ол август ортото жестко тымныы вообще олох. Маннык тура, оны баша оннук тура. Да, онтон еще уу иһийдэхпэ баша оннук. Оны хайыр кө. Дмитрий Петрович Коркин Карпов манна хайхиджаан диирин ола Тиһиги баша анныга хайы Аны эсе ол тымныыта иэн бар. Иккиһэ боллаа тоох. Ол ардаппыт короче маннык кутурук хаға уулар маннык кэлэн түһэллэр. Аны кадр кадрга көрө пулай. Баша оны ол оны кутурук хаға кэлэн бың кэлэн түһэллэр. Да, ол диэн онто ол идеябытыттан аккаастаммыппыт. Ону ураа сүппүт онно хабыс хараҥа устубуппут ону. Онтон эндэттэн хабыс хараҥа устуохпут диэн онтон хайдара э давай ардахха устуохпут диэн буолбут онно ол ардаҕа быраҕылаан көбүппүт онтон ырыа тэттири уурбуппут диэ хаап. Онтон айылҕа бэйэтэ көмөтүнэн ардах түһэрбэтэҕэ да. Ардах көмө онтон ол ардах тычтаҕына наһаа оннук көстүбэт. А так ол сыанаҕа именно ол сыанаҕа ынык туман маннык сииктээх сиик түспүтэ. Ынык хамый сииктээх күн этэ. Уонна кадрга биһиэхэ көмөлөспүт курдук айылҕабыт бэйэтэ оннук туох түһэрбитэ. Сиик. Онтонук еще это. Бэйэтэ айылҕа эфигэ буллаҕа Но даже маннык трейлерге көрөрүн эрэ маннык туох Дмитрий Васильевич Коркин турар хап онно оннук сиик түһэ турар оннук. Кырдьык дьикти түгэттэр буолан буттар эбит. Де. Ата киинэни ханна ханна уһуллубутай? Манна куоракка аайа сыана уһулбуппут именно бэдьириһэ моменын. Онтон основном барыта Уус Алдан тумулугар буолбута. Онно устубуппут, онтон локацияны көдьүүбүтүн былырыын январьга бастаан сразу ТВ-ҕа бу именно Чурапчыга уһуллуохтаах. Да, Чурапчыга уһуллуохтаах диэн сразу оннук ТВ-ҕа киирэбит. Чурапчыга барабыт, Чурапчыга баран устабыт диэн. Онтон локация көрө бардыбыт. Арай барыта маннык туох короче. Чурапчы хайдаа билэбит. Барыта маннык ньалбаан, туох эрэ дар Чурапчы тугун бардын кэрилиир. Тыы массыына дьэ тыы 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 Аны ула туох даҕаны маннык газ туга аны кэлбэх короче. Да. Профлиз. Профлиз кыргылар даҕаны. Вообще барыта профлиз. Даже атын дэриэнэ киирэн көрдүбүт, атын музыка барар, барыта профлиз буолаабыт. Онтон тэбээбит дойдубуту солданга баран бара диэххэ диэн буолла. Кэрэйдибит массыынаны дүпсээҕи быраһартыбыт, кэтини быраһартыбыт. Онтон Руска халайдым оннук көрдем. Оннук утиһатыбын онно товарыһым Э, манна тумул диэн үчүгэй баа дэриэбинэ баар, аймахтарым бааллар, ин чайдиэхпит ин диэтэ. Э, кииримэ, көмө халайдым, не бүгүн хайдар оннук курдук. Масна адам оннук хайаатым ана улаана. Э, киирэ киирэ хачайдиэхпит ин диэтэ. Онон киирэн иһэммит, аны маннык турдум, онно көрдүм. Ол тумулу көрдүм, онно хараазы. Маннык киирэн иһэммит уже. Э, манна сторай эппит диэтим. Хайдар оннук сүрэхпэр оннук кэлээбитэ. Если ник келлаан хараас оннук меха уже знак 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 балалары. Ага, манна стобут уже все диэн булла. Еще ватык товарищым дьонноругар чэйдээтибит хайаатыбыт на. Давай уже геройдарбыт дьиэлэрин көрдүөх хайан буолла. Баран суоллары көрдүбүт. А, бу Коркин диэтэбит. А, бу Карпов диэтэбит. Ага. А, онно бу Карпов товарыһын диэтэбит. Онно уже все. Киирэн кэсеттибит, манна киинэ холобут. Аны улаана дьоннорбут сразу мен хөбүлэспиттэрэ онно сразу. Оны хөбүлэһэн барбыт быраабыппыт. Онтон уже хас кэлэн уже ол дьиэлэри уже билэмнээн хайаан киирэн барбыппыт. Барыта санаа хоту табыллыбыт эбит дии. Эдэр эник эмискэ чэпчэки баатык. Онтон иник табыллыбыта. Онтон ити холобура трейлергэ көстөрүнэн бу сүрэхпэр доҕотторум бука бары киинэҕэ сырдаппыттарынан маннык эрийэн нустур диэн туох бар дии. Туох диэн буолар? Снаряд диэххэ дии. Эрийэр. Ол ону оннук бэлэм баар эбит дуу или бэйэҕит оҥордут да барын? Итини заказтан оҥордубут. Мас атылаһан туспа. Бастаан эмиэ оннук тэпсиги баатык толкуйдаатым барыта чурапчыга баар баһылаах диэн. Онно маннык кыракый тохтот баалабыт именно маннык баар тиийэн. Онно тиийэн хайдахтаан уулба булаппыт дии. Ол иһин буллаҕына хаамай улахан бюджет ол онно барбыта. Мас атылаһан, мастер булан Ана ол мастерын простой мастер буолуохтаах, именно ол кэннээҕи мастер буолуохтаах булаайы. Аны ол оннук мастеры булан ол киһи быраата дьарыктана сылдьыбыт, онтон ол быраата чертежтуур, хайыыр, ол онтон оннук хайыыр. Ити барыта күһүҥҥэттэн хааска диэли оҥоһуллан оннук бу туспа киһи оҥорбута. Ити тренажеркалар точнайдар барыта. Оччоҕо билин ол тренажеркалар Уус Алдан тумулугар Уус Алдан тумулугар уһулан бараммыт кинилэргэ бэлэхтээбиппит. Оччоҕо билин оҕолор ону Коркин снарядтара дии-дии дьарыктана Да, дьарыктана. Уже күһүн күһүн бараары дьэ уже оҕолор уже Бороболы аһадыллар. Олен көрөйгө шөй бар. Уже тух тухаға таққаба. Мәнах киинэ уһуллар. Онтон уже дьоннор Салгыы уже эдэр ыччакка бэлэх буолан хааллаҕа. Ото Коркин истиэнэтигэр тахан көрдүм да бэйэн. Тахан көрөн. Хайдах эбитий? Онтон бастаан ити дьарыппыттан хаалы хаһап. Бастаан буллаана Прокопий Петровка дьарыктаммытым. Түргэн клубугар түргэннэр Киноге дьарыктаммытым, онтон именно бэйэм бэйэбэр личный тренер надо эбит диэммин Дима Павловы көрдөспүтүм, кини дьарыктаабыта. Онно ол бастаан Трюмка Коркин сцената баабыта. Онно башша сатаан таххыбат этим. Маны тутан бамын Ну, атын булчуннар хамсыыллар ба? Ну, вообще лапсы хата бэм үһәттен ынырык куттанам вообще. Маны даже буантан ин хаятаппына вообще лап маны палала. Аны оны кына көрдүм хаятын үһәни көрөйүн. Э, тиһэрэ финьямын хаятым онтон агайдык ити жарытына кэлэрбэр наа мыннык хаян буроволунан көрөр этим. Онтон булааны сыыйа баайа кыһыҥҥыттан сааскылы жарыттаммытым. Уже хаас по инчас тахха буолбутум. Олен таххан бараммын хайдара бэйэбин кыйдым диэммин бэйэбин кыйбыппар жестко биэрбитим барша. Онно халкы бэйэн исискер уже Вячеслав Павлович киллэрэ станныбыт да. Онтон Карпов була хааллааны. Онну курдук Барда. Карпов уттан эрэр. Дьэ, аллара. Ыксаам-ыксаам бириэмэ бар. Зверь, зверь до конца. Карпов. Ото киинэ аһыллаһа дьэҥҥин ол обраһын наар баар буолбат булаа. Аны кыратык хүтэн ылар кэмнэрдээҕи айым буолла дии. А, ба, аны хүтэр, хүтэр моментна олох тутан баһан дьабаккын. Хин биир бастаан кэлэн ол хамаандаҕын хассын, тугу устарбытын былаанныыгын, хайыыбыт, маннык устабыт, маннык устабыт диэн эрдэттэн былаанныгын, конечно, ол ол съемочнай площадканан баһараҕын өссө. Маннык гынабыт, маннык гынабыт диэн ол кэнниттэн бэйэн туспа бараҥҥын бэлэмнээн хайыгын онтон дьэ киирэн диэххэ. Аныскы төһө да онньугун онньугун диэтэхпинэ или онньотоору гыннахтарына башы тыһыынчата толкуйдуом этэ толкуйдуом этэ. Онто холобура сорох артыыстар хайыыллар дьэ олоххо баар дьонтон ыланнар онтон иэйиилэнэллэр уонна кини туттарын-хаптарын дьэ өр баайа дьоннор кэтээн көрөллөр дьэ. Эйиэхэ оннук түгэн суох этэ буллаа холобура. Оннук дьиэни суоҕа так. Туох диэххэ Опытым суоҕа да буолуо то баар сыһыар гынарым буолуо. А так мин бэйэм хайдах маннык чувствуйдуубунан анньаабытым диэххэ. Онтон туох диэн баар? Метод Станиславского диэн баар. Оолунан анньаабытым дии саныыбын. Именно иһийдэттэн иһидьэ маннык иһидьэттэн таһаараан барытын. Онтон ити киинэ устаһар дьоҥҥо холобура Карпов Слава оскуолатааҕы ин эрдэҕинээҕитин барытын архыыптары хаһааҥҥы тиийэн көрбүккүт буолуо дии. Көрөн аа барытын фотоальбомнарын барытын дьаһакка дьаһайдьыбыппыт оннук көрөр этим, хаһар этим, ааҕар этим. Инне барытын хайаан ити кинигэтиттэн хайаан инник образ. Ити битириһэ дьэ моменын именно жестко оннук чувствуйдаабытым. Уонна ити онньуһу дьоммун тугу чувствуйдаабытын, тугу хайаабытын барша конкретно бэйэм маннык онньуһу дьоммун барша испэр жестко улахан хомолто баар барша олох. Ол хомолтото барша съемката бүппүтүн да кэнниттэн испэр маннык маннык баара. Хаалан хаалбыта. Хаалан хаалбыта. Онно күн чээн тахпына олох ол съемкалаан бүтэн баран именно ханнык баар съемкаттан сылтаан маннык наар хомойор этим. Съемка бүтэ алла, хайа алла, дальше хайыыбыны дьабылдыгын. Оннук моменттар бааллар. Онтон именно бу съемкаттан сылтаан руско хомойбутум чээнэ. Бүппүтэ барыта маннык чөҥкө бүппүтэ хайаабыта уонна бэйэбэр маннык туора асаана халаабыта. Тоҕолаата олох атын олоххо киирэн бу курдук буоллаан. Оннук курдук диэх хаһабаha. Те уонна Сана синема туһунан кэпсиэххэ көрөөччүлэргэ. Бу Сана синема бу бэйэбит компаниябыт именно киинэ компанията диэн именно улахан полный метрдэр уһулар уонна кэнники улаатаары диэн тоҕо санаа синема буоллаххытына мин да буоллум командам да тугу санаата буоллун именно мин бэйэм тугу испэр баарын устабын диэххэ хаһап именно бу экраҥҥа көстөр нууччалыы таххан туохтан переживайдыырдаргын устаан диэххэ хаһап Ээ, сөп. Сөп, сөп. Холобура бу Вячеслав Карпов оруолун оонньоотун. Ол кини оруолугар киирээригин дьэ дьарыктаннын. Онтон оҕо сылдьаҥҥын бэйэҥ спордунан дьарыктаммытын да? О, спордунан дьарыктамматаҕым. Аҕам легкая атлетика тренера. Нар дьарыктаналларын көрөр этим, дьоннор хайдах дьарыктаналларын көрөр этим. Онно ымсыырар аҕай этим. Оннук дьарыктаналларын бэйэм О хааспыттан наарыгыйдьан тахарым. Наар балыһа хааллар этим, башы олох туора бэйэм улууспар сытар этим, мэй центрга кэлэр этим. О аһаам оннук ааспыта. Туох бэйэбэр олох хаайыы курдук этэ олох. Дьоннор бараллар, кэлэллэр, онно наар эн билин да баагында диэхтэрий оннук курдук диэбитим. Онтон уже подросток эрдэхпин уже үтүөрэн хаалбытым. Бэйэм да билбэккинэн. Оннук курдук Оттон бэйэм да билэр быраастарым көмөлөспүттэрэ диэххэ хаап айыларым да диэххэ хаап ити барыта туохтан дьоннорум да ити үтүөрэн хаалбытым уонна аргайдык бэйэм хаала дьарыктанан хаалаабытым кырдык күүрэн даже физкультура халыхытынан баттарыта кырдык күүрэн хайаан кырдык зааллыыр этим инник Для себя билин даҕаны дьарыктанабын агайдык. Ити привычка хаалан хаалбыт маннык кыратык улахан да нагрузка тоҕо дьарыктанарым хаалан хаалбыт. Сөп, оччоҕуна тагыдьык туспа улахан кыайыы буллаа дии. Оннук курдук аа. Бу бачча үлүгэр кыахтаах киһини эдэр сылдьан ынырыктаахы буллаа дии. Таабылчыҥнара бу бастыгас былчыннара көстөн Кааскатын көрдөх. Алан саллаах Дэ, абытай үлэ ааспыт эбит. Онно дьаттан. Бу олоххо хаамай ыра санаан туох буолар? Хаамай мечтаан диэн киинэлэрбинэн туһа буолуохпун баҕарабын. Именно не, не просто так, что люди посмотрели и тахамраалар да. Дьоннор киинэлэрбин көрөннөр туһа ылаллар, вдохновение ылаллар. Бэйэм тула бу таптыыр дьоммор, чугас дьоммор эмиэ туһа туһа киһитэ буолуохпун баҕарабын. Ол хаамай туһа уонна үчүгэй. Ити хаамай Ыраһынаада. Да. Уонна международный уровеньҥа таххар былаан бар. Именно бу республика үрдүнэн буолбакка вообще бу киэҥ эйгэнэн үллэфин баарабын. Онтон те международный диэни бэлиэтээн эттин ди. Итиннэ бэлиэтээн эттэххэ тутатына ыйытан кэбиһим. Бу хапсыһыы киинэ ити туох фестиваллар бааллар ди. Да. Кинофестивали ханнара та билбэппин мин. Тон Россия да буоллун, Россия таһынан. Россия таһынан да бааллар ди. Казахстаҥҥа буолар, Киргизияҕа буолара буолуо. Ол оннукка тахсар да хапсыһыы киинэ эбит. Хапсыһыы киинэ аха бу зритель да көрөр, кинокритиктэр да көрөллөр, бу фестиваль жанрыгар ынырык бастар. Тоҕо этэргин киһи туһунан уонна бэйэтин кыайар киһи туһунан буттайы. Ол иһин буллаҕына, блин, уже икки фестиваль уже ылаары сылдьар. Эти киирэ хантарды. Бу бүгүн хасырды хоруйдулар. Ээ, олох чөйөттөҕөрдө. Улахан фестиваллар дьэ хаһап, ол иһин уже маннык фестивалларга уже кытта сылдьар диэни истэбит сотору. Да да. Үчүгэй хонум буолла. Оннуттан ситиһиилэри баҕарабыт. Ну, махтал. Оннук, хапсыһыы киинэ прокакка таккыар дылыттан ол фестиваллары хайаан аймаан кыайан хотон кэллэҕинэ эмиэ улахан кыайыы буолла. Биһиэхэ улахан кыайыы буолар. Оннуттан үөрэ-көтө дьоҥҥор таһаарар булаан. Дьэ. Норуоккар. Бу уола дьаммын ханаатахпына, бу хапсыһыы сценарийын хоруйа дьаммын ханаатахпына. То хаби. Конечно, бу үллэбин ыныртык убаастыыбын, таптыыбын. Токка буллаҕына дьиннээх маннык бу хапсыһыыга именно бэлэмнээн хайаабыттар эбит дии санаатым хайдара. Именно бастакы режиссерскай дебютум хапсыгыттан хааланар диэн гордость диэппин. Киинэ режиссера Никандр Федоров хапсыһыы киинэттэн хапсыгыттан хапсыһыынан уже я кинорежиссер диэн именно бэйэм бэйэбэр экзамен турурдум. Оннук сыанабылы биэрдин дии. Курдук хадьара. Галочка турурунна. Но бастаан буллаҕына маннык пробуйдаабыт буоллахпына именно хайдара бу икки икки илини үллээн бараммын хайдара уже бэйэм стильбин буллум мин диэхин эретим. Ол ханнык буотах эбит. Хатыбын диэхин атаххына уже уже бэҕэн уже все иэнитэ батта. Дьэ оннук хайдара а уже хатыыбым халаах уже любой үлэни ынчаас. Оннук курдук хайыырдым санаабытым. Онтон буллаҕына бу хапсыгы киирэ сылдьаммын уже аа муну хайдах оҥоробун уже ынырык улахан үлэ дии санаабытым. Оо кыттар эмискэ баайы улахан бааны ылан буппун баҕалаах диэн хайда эрэ оннук санаа киирбитэ. Даже ол дьоннор кырдык маннык эн кыайан хуоҕа хайын хуоҕа олох маннык ыһыгалар олох оннук хайаабыттарар Бастаан олох жестко уверенный этим башы. Ылабын, сейчас кыайабын, папа хуряем, жестко барабыт диэн. Оннук бара. Аны оллаана иник диэбиттери хадьара Йока, өссө уйда баран көрүөх харана. Тохтоон бээ диэтим Тохтоон баран кыйым. Агон көрөбүн, о, жестко да, каттак кыйыбын. Хата бу башы оннук спорт өттүгэр, маннык бу тустуу өттүгэр буллааны башы тохта сыһыаным хоох. Хайдах гынабын диэ курдук иин. Тоҕо башы оннук тустуу туһунан уһулбаттар уонна именно тоҕо элбэх буо диэн хэп. Тоҕо этэргин буллаҕына тустуу хаамай ыарахан спорт башы. Дьэ, ол иһин буллаҕына устубаттар. Ити иккис тугунан буллаҕына иккис үһүс пуун иһин биир бастыгыга кэлэ турар. Хаамай ыарахан Ыарахан диэҥҥэ кэлэ турар кэлэ турар. Ыарахан диэҥҥэ кэлэ турар. Иник диэн кэлэ жестко ыарахан теманы ылбыппын олох иһин онтон буллаҕына олох жестко олох почти олох тастаары сылдьаммын бойуокка эрийдим. Братан, олох жестко илин ылбыппын баҕалаах давай көрсөн көрсүтүөххэ диэтим. Аны э мин дьон вообще бириэмэм суох олох хайыы дьон давай телефонун кэчтиэххэ. Да улахан илин ылбыппын баҕалаах олох хайда эрэ булаарыным кыдьыкты хайда эрэ булаарыным диэтим. Аны оллаана. Да олох эн кыйаҕын индията короче олох. Жестко олох муннук үчүгэй баатык олох этте. Эн кыйаҕын икки икки үрдээх үлэни үлэлээн баран инник үлэни явно кыйыахтааххын индиан олох үчүгэй баатык эппитэ. Уонна хаамай бүтэһик туга фраза оннук этэ. Хапсыһыы эн визитнэй карточкам буолуоҕа ини кыйдаххына ийэбитэ. Аха. Башы бэйэн көрөр, башы хапсыгы таҕыстаҕына башы олох кэннигиттэн иннигиттэн башы предложение баата кэлиэҕэ. Башы итини кыйдаххына башы олоҕун тухары башы любой тугу кыйаан диэн олох эппитэ. Инник эппитигэр башы олох каддьаров э кыайыанна диэн олох түһүнэ эппитим онно. Ити хамай маннык тох ити именно дальше бараһаҥҥа ити хамай преломный момент. Киинэни кытта хадьар маннык сөп түбэсиэр курдук да. Аха. Холобура оннук бүдүрүйбүт да көнөр диэн булла бут да. Ону ким эрэ тиийэн тохтоон не холобура хагалаан диэн тохтообутум буоллар. Хин биир билигин искер хаалан маах дьиэтэ бу манна. Аха, оны оннук диэбитэ. Көр. Итини хайаатаххына башша олох явно бүтэҕин диэн эппитэ баша ол. Ини хаан искер хаан даҕаны ытыан хуоҕа, бэйэн барыстыгынан хуоҕа. Уонна хайдах хайдах кинилэр үсөр буолаары сыдьаан онно дьиэ курдук. Үчүгэй баатык баһаран биэрбитэ. Киинэ устуктарын, ымпыктарын, чымпыктарын тобулин толору биллим диэн хананаҕын буллаат. Любой үлэни диэн диэн хайааппын атаак буллаҕына жестко улахан объем булбутум бу үлэттэн. Башына кэлбаа биэрдэ. Опыт бөҕө хомуннаан ди. Маннык курдук спортка сыһыаннаах устар баҕаанаа баарда. Баҕа баара. Хапсыһыт хапсыһыы холобура тустуу көрүҥэ ыарахан диэтин дии. Атын көрүҥнэри эмиэ эмиэ биир боруобалаан көрүөххэ хаппак. Маны кылгас да буоллар, ити холобура фестивальга кыттар киинэлэр хоһохторо кылгас буолаллар дии. Отуччалыы Ол оннук курдук устан көрүөххүн баҕараҕын буллаа дии. Аха, блин. Блин, хараҕым умайан нарыттаҕа дии. Да. Бу блин бу төрдүс киинэ хайдах буоларын эттим дии. Уонна бу бэһис киинэ буолар хайдах буоларын билэ сылдьабын. Бэйэн искэр. Да, уже именно набросок оҥорбутум хайдах буоларын. Черновой ата Сахарок кием болар. Бокса сыһыннаах баалаах олаата да. О, Рокки болла да билэр бокса диэбит. Ата черновой ата, һәм наман тусту болар. Эмиэ тусту. Тусту, аха. Башы конкретно билигин драма боллаҕына, аныскы башы спорт драма башы олох. Олох маны биир киһи олоҕун туһунан спорт Биир киһи олоҕун туһунан башы олох жестко ыарахан минеме олохтоох, олох туох баа ыараханы бардын көстөр, кэргэнэ быраҕар олох кэргэнэ оҕотун түһэттэрэр инде курдук иэн олоха уонна башы олох уонна бэйэтин туһугар, оҕолорун туһугар, дьоннорун туһугар башы жестко олох түһүнээһэр онно. Олоҕу кытта киирсии. Да. Башы конкретно спорт драма болар. Ол курдук хапсыһыы кэнниттэн өссө үрдүк таһымнаах диэххэ дии. Өссө оннук өссө киэҥ далааһыннаах өссө улахан бырайыактар кэтээн тураллар эбит. Аты спорт эрэ буотах була олох Антон барытыттан була. Барыты барытыттан олох. Аны дьон сөпкө өйдүөн наада дии. Оннук. Холобура. Бу буллаана спорт эрэ туһунан устан бары турбат буллаан диэн. Ол кэнниттэн мелодрама бу спорт драма кэнниттэн мелодрама буолар. Ол кэнниттэн этэҥҥэ буллаҕына военный драма буолаары сылдьар. Оннук кытта билин бэйэн сөбүлүүр ыраҕынан дьарыктана сылдьаргытта толору дьоллоох киһи буллаан дии. Оннук. Маннык тэбэр идея баар буллаҕына төһөнөн да бэйэбэр маннык баайбын. Миэхэ идея баар бу мен уже тохтунаата тоһуох диэххэ мин уже бэйэм толору дьоллоох киһибин. Баҕа санааларын уонна көрөөччүлэргэр ыҥырыы ыҥырыы тылларын. Кинини кэтии сылдьан хапсыһыыны өссө интэриэһинэй подкастар тахыахтара, иккис трейлер тахыаҕа, өссө фильм фильм тахыаҕа именно видео формат бэкстэш баата маннык баар хап видео форматынан примерно он чаастаах он чаастаах примерно ону сүбэлии мүнүүтэлии маннык хайдах устубуппутун үллээппитин барытын таһааран иһэппит. Ээ, кырдьык үчүгэй бааллайбыт да. Но. Киинэни атын өттүттэн көрдөрөҥҥүн. Но. Хайдах киинэни көрөллөр, онно дьэ бу мана бу сыананы хайдах устубуттара буолуо диэһин бир ханаа үөскүүр бу киһиэхэ дии көрөллөрө. Ол барыта. Ол онно улаана маннык көрдөрөҕө холобура. Онтон көрдөрбүккүн кэннэ дьоннор көрөннөр, ээ, маннык гыналлар эбит диин диэн. Во, во, во. Онно көрөөччүгүн интэриэһин эмиэ тардар буллаан холобура. Билигин бастакы чаас баҕар подкаст кэнниттэн подкаст кэнниттэн таһары хаһап. Именно бу Дмитрий Петрович Коркин тренировкатын хайдах үллээбиттэрин туһунан устубуппут. Ол туһунан кэпсэнэр история. Именно бастакы чааһа ол буолар. Бириэмэҕитин мээнэҕэ сүтэрбэккэ кэнники бэҕэтигэр эмиэ ханыы сылдьаргытыгар үчүгэй баайы материал баа устубут эбиккин. Во во во. Бастакы чаас ол буолар. Улин кэтэһэрин. Кэтэһин дьэ ити курдук оннуттан Никандр Федоров эдэр режиссер ити курдук хапсыһыы киинэ туһунан киинэҕэ хайдах кэлбитин туһунан бэрт үчүгэйдик кэпсээтэ. Оннуттан биһи бүтэһиккэ Чөй баайы конкурстаах олоробут. Дьэ, күндү доҕоттор, биэриибит түмүгэртэн биһи Никандрдыын үрдээ үчүгэй конкурс бэлэмнээн олоробут. Ол курдук киинэбит балаҕан ыйын 28 күнүгэр сүрэхтэнэр күнүгэр, ол эбэтэр премьератыгар төрт билиэт онньотобут. Ол аата икки кыайыылааҕы талабыт. Биһиги оттон бүдүрүйбүт да көнөр диэн этиигэ олоҕуран бэйэҕит олоххутуттан буолбут түгэннэри, оннуттан спортка да буоллун, олоххо да буоллун араас түгэннэри суруйан хаалларын комментарийга, ону биһиттэн Никандрдыын иккиэн көрөммүт, ааҕаммыт икки кыайыылаах быһаарыахпыт, оннуттан бары чэгиэн чэбдик буолун, саха киинэтин сөбүлээн, саха киинэлин өйөөн, оннуттан чэгиэн чэбдик туруктаах буолун, спорду таптаан, онно киинэҕэ барыгытын балаҕан ыйын 28 күнүгэр күүтэбит!